Бзэм теухуауэ къекӏуэкӏхэм уедаӏуэмэ, уигу хигъэщӏу, ярэби, мыбы кърахьэкӏ псалъэмакъ мышухэр пэж хъуну пӏэрэ жыпӏэу уигъэгузавэу апхуэдэщ. Ди бзэм и къэкӏуэнур апхуэдизу гуащӏэмащӏэ хъууэ щыплъагъукӏэ, кӏуэ мыдэ уи ӏитӏымкӏэ уи щхьэр бубыдауэ гупсысэгъуэшхуэм ухешэ. А ӏуэху еплъыкӏэм сыт хуэдэ, дауэ феплърэ а ӏуэхум? Фи гупсысэ къэсщӏэну сыхуейт. Япэрауэ иджысту мис а упщӏэ къекӏуэкӏ уи бзэр, уи анэдэлъхубзэр яджыжын хуей упщӏэр кърахьэкӏ куэдым, интернетымкӏэ ущрохьэлӏэ куэдым жаӏэу, дыхуей, дыхуэныкъуэ, ди бзэр джыжын хуейуэ, ар сабийм къытохьэлъэ. Нэхъыбэу адэ-анэхэм мис а псалъэмакъыр ирашэжьауэ зэдауэ къокӏуэкӏ кууэ. Ауэ сэ сызэреплъымкӏэ, апхуэдэ упщӏэ уи бзэм теухуауэ ди бзэр джыжын хуей хьэмэрэ хуэмей жыпӏэу къэувын хуейуэ къэслъытэм. Уи къежьапӏэ, узэрызекӏуэр, уи уи гупсэри псори къызэщӏиубыдэжу узэрыщыӏэр, узэрылъэпкъыр, псори къызэщӏиубыдэжу уи щыӏэкӏэр псори къызэрызэщхьэхукӏыр адрей лъэпкъхэм, псори ар уи бзэра псори къыздежьэр. Уи хабзэри къыздежьэр уи бзэра. Бзэр тебзэщи, хабзэр абы и щӏэбзэщ, жеӏэ псалъэжьым. Ар зэпхауэ, зэкӏэрыпч мыхъуну къокӏуэкӏ. Бзэр уимыӏэмэ, нэгъуэщӏ хамэбзэкӏэ, хамэущиекӏэ дыпсэун щӏэддзэу щытмэ, ар дэ ауэ сытми дунейм дыхэшыпсыхьауэ, дыкъызыхэкӏари дызыдишэри дымыщӏэу дэнкӏи дашэфыну абы иужькӏэ ди бзэр тхуэмыхъумэжу щытмэ. Нобэ, нобэ ӏуэхур зытетыр аращи, адыгэбзэ дамыгъэджыжыну яужь, ди яужь къихьа дамыгъэджыжыну. Адыгэбзэ зиӏысыр сыт жытӏэмэ, ар ауэ сытми бзэуэ жытӏураӏым. Ар дэ ди псэ, ар дэ ди хабзэ, ар лъэпкъым и псэращи, ар тхачыну хуей. Дыхагъэшыпсыхьыжу урысым россиянин жыхуаӏэм хуэдэ дащӏынуращи, дэ абы тӏэкӏунитӏэ дегъэпӏейтей. Мы тӏэкӏунитӏэми куэдуи дегъэпӏейтей абы. Ар курыт еджапӏэхэм анэдэлъхубзэ щыбджыжынумэ, тхыгъэ птхын хуейуэ къызэрыщӏагъэдзым теухуауэ сыт жыпӏэну. Апхуэдэу хэдырхэш пщӏыуэ анэдэлъхубзэм уригушыӏэ хьэмэрэ урипсалъэ хъурэ? Хъунукъым. Ар езэгъыххэкъым, ар дэркӏэ сэ къызгурыӏуэкъым ар апхуэдэуэ упщӏэ зэрыбгъэувыфыныр. Адыгэбзэ бджыну, умыджыну, уэ бзэ къыбдалъхуар еджапӏэм ухуей, ухумей жыпӏэу упщӏэ бгъэувыххэ хъуххэнукъым. Дэ дыщылъэпкъкӏэ, дэ лъэпкъыбзэ дыщиӏэкӏэ, а лъэпкъыбзэм еджапӏи, курыт еджапӏи, университети, садики, дэтхэнэ ди сабий здэдгъакӏуэ дэтхэнэ еджапӏэхэм щаджын хуейуэ щытщ. Щӏаджын хуейр ар дэ ди бзэ, ар ди лъэпкъыбзэ. Ар упщӏэ къытехьэн хуейкъым абы дджынрэ дымыджынрэ. Сыт щыгъуи ар дджыуэ дыкъекӏуэкӏын хуей, дрипсалъэу, дрипсэууэ адыгэбзэмкӏэ. Адэкӏэ, Мартин. Пэжуэ мы ӏуэхум хуабжьу мы иужь зэманым дригъэгузавэу, кӏуэ пэтми абы иригузавэхэр нэхъыбэ хъуурэ макӏуэ. Икӏи абы лъабжьэ иӏэу щытщ. Сыту жыпӏэмэ, илъэс мы иужь илъэс зыщыплӏым зэхэпщӏуэ адыгэбзэкӏэ псалъэр нэхъ мащӏэ хъууэ хуежьа, хэхауэ щӏэблэ цӏыкӏухэм, нану цӏыкӏухэм, ахэм я нэхъыбэр урысыбзэм техьэу щӏадза. Ар иджыпсту. Уи псалъэ фӏыкӏэ уӏыгъ, Мартин, иджыпсту жысӏэну сызыхуейр къалэ дэс сабийхэр къапщтэу щытмэ, сабиипщӏыр къэтщтэнщи, адыгэбзэкӏэ екӏурэ ещхьу псэлъэфу, нэхъыфӏу ещӏэ мыбы жыпӏэу зыхужыпӏыну а пщӏым щыщу зыра. Пэжӏэ? Уей, пэжыну къыщӏэкӏын, сыту жыпӏэмэ, иджыпсту дэ нэхъыбэуэ мы къалэм къыщекӏуэкӏхэр гу здыщылъыттэр мес мо. Хьэтӏохъущокъуэ и жыг хадэм уихьэрэ абы пщыхьэщхьэкӏэрэ къалэдэсхэм я нану цӏыкӏухэр куэду нрашэр. Аращи, абы и кӏыхьагъкӏэ урикӏуэрэ укърикӏуэжу щытмэ, ауэдиз абы нанууэ итым зы, тӏу адыгэбзэкӏэ псалъэу урихьэлӏэнура, ахэр икӏи адыгэбзэ къабзэкӏэ псалъэу щытхэӏымэ. Урысыбзэри адыгэбзэри зэдэкӏуэ ауэдэу псалъэхура. Аращи, апхуэдэ щытыкӏэр нобэ къалэм и мызакъуэу адыгэ къуажэхэм я дежи нэсауэ щытщ. Адыгэ къуажэхэм, адыгэ унагъуэхэм псори адыгэбзэкӏэ фӏэкӏа здыщымыпсалъэхэм я нанухэр урысыбзэкӏэ псэлъэн щӏадзэ. Ар апхуэдэу щытым и лъабжьэ щӏэлъуэ дэ гу зылъыттэр нобэрей дунейм, нобэрей гъащӏэм Интернет жыпӏэми, мыкӏэ сабийхэр нанухэр пэщӏэдзэу здаӏыгъа садик жыхуаӏэхэм и дежи къуажэ дыдэхэми урысыбзэщ къыщекӏуэкӏыр. Аращи, япэу нанухэм зыхах бзэр урысыбзэращи, абы тохьэхэри, абы техьа нэужьым яужькӏэ адыгэбзэм, нтӏэ, яужькӏэ адыгэбзэм зратыжыну гугъу мэхъур. Сыту жыпӏэмэ, нанум япэ гупсысэхэр зэрызыфӏигъэувэ бзэра и анэдэлъхубзэ хуэхъури, зэрыгупсысэ бзэ хъури, и гупсысэхэр зэрызыфӏэувэр икӏи. Аращи, япэ щӏыкӏэ езым и анэдэлъхубзэр егъэщӏэныр ар хуабжьуэ ӏэмал имыӏэуэ щыӏэн хуейуэ щытщ. Иджы мы жыпӏам и щыхьэту, Мартин, жысӏэну сызыхуейр, сабийм и анэдэлъхубзэм ирипсэлъэфын папщӏэ лъабжьэ хуэхъур унагъуэра е сабий гъэсапӏэ, курыт еджапӏэхэра? Мыбдеж зэныкъуэкъу ӏуэху еплъыкӏэ зэхуэмыдэ къыщыхэкӏ къохъу. Языныкъуэхэм сабийр нэхъыбэу зи нэӏэ щӏэтыр анэращи, абы иригъэщӏэн хуейщ, жаӏэ. Адрейхэм унагъуэм дыщопсалъэ адыгэбзэкӏэ, ауэ курыт еджапӏэмрэ сабий ӏыгъыпӏэхэмрэ дапэлъэщкъым. Абыхэм щызекӏуэр хамэбзэщи, ар дыхуейми, дыхумейми ди быным къытфӏещтэ, жаӏэ. Итӏанэ, итӏанэ, адэ-анэр адыгэбзэкӏэ епсалъэу, ауэ езы сабийм жэуап урысыбзэкӏэ къритыжу, мис апхуэдэ куэд дыдэрэ дыщрохьэлӏэ ди гъащӏэм. Псалъэм щхьа сэ си хьэблэ къызощтэ. Дэ ди хьэблэр дызыхэсыр адыгэ, тепщэр адыгэщ. Хамэ лъэпкъыу мащӏэ дыдэ къытхэсыр. Процент бгъущӏыр нэхъыбэр адыгэ. Иджы къыщекӏуэкӏ бзэри дэ ди хьэблэм адыгэбзэ. Ауэ иджысту щӏэблэ цӏыкӏу, мис мо детский садикым ягъакӏуэхэр урысыбзэ зэрыпсалъэр. Я унагъуи, я гъунэгъуи псори зэрыпсалъэр, зэрызэпсалъэр, ӏуэхуу зэрызэфӏагъэкӏыр адыгэбзэ. Ауэ цӏыкӏухэр щӏыбым къыдэкӏа нэужь, урысыбзэкӏэ мэпсалъэ. Сыт сэ мыбы ӏуэхуу зытетыр? Зэи сабгъэдыхьат и адэхэм. Сыт мыбы адыгэбзэ тхьэ евмыгъащӏэрэ жысӏащи, садикым догъакӏуэри жи, садикыр урысыбзэ зэрызэхэтыр. Мыстхэр воспитателхэр псори урысыбзэкӏэ зэрыпсалъэр. Зыхадзынуӏымэ, адыгэ къущхьэ урыскӏэ зыхадзынуӏым псоми урысыбзэкӏэ ягъэкӏуэну псомри зэрагъэджынри урысыбзэ, ирагъэщӏэнри урысыбзэ. Псалъэм щхьа унагъуэм адыгэбзэкӏэ щепсалъэкӏэ зэфӏэкӏынущ жыпӏэмэ, пэжкъым, пцӏыщ. Сыт щхьа жыпӏэмэ, сыхьэтыр им щыщӏэдзауэ сыхьэтыр хы хъуху сабийр зыхэтыр садикра. Садикым де, садикым де а зэманым къриубыдэу сабийм и гупсысэкӏэр ягъэпс, сабийм и бзэр ягъэпс, зыгъэпсри воспитателхьэра. Абдейм де апхуэдиз зэманым къриубыдэу сабий дэутӏыпщхьа хъуар, садик пщӏантӏэм дэутӏыпщхьа хъуар урысыбзэкӏэ фӏэкӏ псэлъэнукъымэ. Ухуейми унагъуэм къэшэжи, а тхьэмахуэм махуитӏ щэбэтымрэ махуэкумрэ щегъэпсэхум де, ухуейми адыгэбзэкӏэ пщэдджыжьым щӏэдзауэ жэщ хъуху епсалъи, зэи къищтэжынукъым, щхьа жыпӏэмэ, а илъэс, илъэс, япэ илъэсихым къриубыдэу сабийм зригъащӏэ бзэра абы и анэдэлъхубзэ хъур. Ар психологием и щӏэныгъэлӏхэм къахутауэ ар факт жыхуиӏэра. Абы зыри тежыпӏэжыфынукъымэ, ухуейми дэдзей, ухуейми къедзых, а зэманым къриубыдэ зэрызэпсалъэ бзэмкӏэ акӏэ иригупсысу, акӏэ ирипсалъэу сабийр щытынущ. Аслъэнджэрий, мы Наурыз жиӏэм арэзы утехъуэрэ уэ? Наурыз жиӏэм арэзыи сытохъуэ икӏи къызгуроӏуэ а ӏуэхугъуэр. Сэ езым зыхэсщӏауэ щытщ. Сэ адэм сыщынэсакӏэ сэри си щхьэкӏэ зы щапхъэ къэсхьыну сыхуей. Садым япэ дыдэ сыщыкӏуам щыгъуэ насыпыншэм махъшэм тесым и хьэ къодзакъэ жыхуиӏэрати, си ущиякӏуэр урыс лъэпкъым къыхэкӏауэ урысыбзэм сытригъэтӏысхьэну иужь ихьа. Арати, адрейуэ хъуа псори адыгэм пэщӏэхуа, сэ урысым сыпэщӏэхуэри, сэ иджы си унагъуэм адыгэбзэ фӏэкӏ къыщемыкӏуэкӏыу, псори адыгэ ӏуэху, зэрызэрыщӏэри, ӏуэху сыт щӏэри, зэрылажьэри, зэрыдэтхэри адыгэбзэти, нобэ сынэсри, Си гъащӏэм зыщӏыпӏи сыхыхьакъым сэ садым япэу сыкӏуа иужькӏэ. Мыр жиӏам мыбы урысыбзэ ищӏэкъым, жери и нэхъыжьхэм яхуиӏуэхуа. Урысыбзэкӏи фыкъыщепсалъэ, жиӏа унагъуэм. Арати, зыгуэркӏэ сэри ди нанэ мыгъуэ абы щыгъуэ псэути, апхуэдэ щыӏэкъым, жиӏа. Хэт иджы арат иджы къысхуэтыр, жиӏа урысыбзэкӏэ унагъуэр зэпсалъэу. Ауэдэу иджы хамэбзэкӏэ хамэ ущиекӏэ дызэхэтыну жери, абдейм дей къысхуидакъым. Ауэрэ гугъу сехьми сытми апхуэдэурэ иджы ар щӏыжысӏэ псори а зырат абы апхуэдэу щыӏэри, адыгэбзэ имыщӏэуи, псори, псоми урысыбзэкӏэ псэлъэн хуейт ищӏа сыт жысӏэурэ абы. Адэкӏэ школым дыкӏуа иужькӏэ Унагъуэм щызэвгъащӏи, унагъуэм щызефхьи, абыкӏэ зэфӏэкӏынщ, адэкӏэ сыт школым щӏэджын хуейр, жари тӏэкӏу ди унафэщӏхэм тепщэ хуа къулыкъу зыӏыгъхэм ауэдэу къызыпхрагъэӏукӏри зыхыдох апхуэдэ гуэрхэр жаӏэу, унагъуэм щыфхъуми аращ, жари. Иджы мы дызытепсэлъыхь ӏуэхур хабзэр къыдагъэкӏын ипэ бзэхэм теухуауэ. Япэ дыдэу зэрыпсалъэу щытар Фи бзэр урысыбзэм нэхърэ нэхъыбэ фодж жари кърагъэжьа ӏуэхур. Апхуэдэу хъунукъым, ар езэгъкъым, урысыбзэр нэхъыбэрэ джын хуейщ жари кърагъэжьа. Апхуэдэурэ къралъэфэкӏыурэ къралъэфэкӏыурэ дызыхуашар мис мы ӏуэхура, мис адыгэбзэр вджыжын хуейкъымэ, фыхуейм вджы, фыхуейм фымыдж, ауэ фызэрыхуейм хуэдэу зэфӏэвгъэкӏыж жари утыку къиува мыхэр. Ауэ дэ тщыгъупщэр зы мыбы жамыӏэр. Мыбыхэм жамыӏэр математикэр, физикэр, историер, химиер, биологиер псори абы школым щаджу хъуар зэраджыр урысыбзэ. Урысыбзэкӏэ зэраджыр. Адыгэбзэкӏэ яджу щыткъымэ. Адыгэбзэм а сыхьэтитӏ закъуэр тхьэмахуэм иӏэти, ари ӏуагъэкӏуэтыну яужь ихьа, урысыбзэ вджыӏым жари, ауэ адрей Урокыу хъуа зэрызэхэтри урысыбзэт мыбы. Мыр тӏэкӏунитӏэ жамыӏэу щӏахъумэ щхьэкӏэ дэри къыдгуроӏуэ мыр, дэри дыделэу дыщыткъымэ, мыбыр псори утыку къилъхьэн хуей, мыхэр жыӏэн хуей. Мыр дриукӏытэ хъунукъымэ, мыбы жаӏэ щхьэкӏэ урысыбзэ нэхъ мащӏэу фодж жаӏэ щхьэкӏэ адрей математикэ сытхэр урысыбзэкӏэ зэрыджыр жаӏэжкъымэ. Урысыбзэм икӏэм-икӏэжым хуэкӏуэр а сыхьэтиплӏракъымэ, А сыхьэт, сыхьэтихри псори хуокӏуэ урысыбзэм. Мис а адыгэбзэм сыхьэтитӏ мыгъуэ цӏыкӏур къытхуадзыжауэ, мис мыбы зривгъэкъу жари, ари, ари зэгъ. Я бзэхэр егъэджын хуей. Иджы факультативу къэгъэнэн хуейр адрей лъэпкъхэм я бзэра, урысыбзэмрэ балъкъэрыбзэмрэ. А бзэхэр факультативу адыгэхэм егъэджын хуей, балъкъэрхэми модрей адыгэбзэмрэ урысыбзэмрэ, урысхэми адыгэбзэмрэ балъкъэрыбзэмрэ. Нэгъуэщӏу хэкӏыпӏэ иӏэкъым мыбы. Мыр мо хабзэ къэзыщтэхэм я псэлъэкӏэри ара зэрыщытыр. Урысыбзэ, урыс къэралым урысыбзэ фӏэкӏ щыдж хъуну, дыщыпсалъэ хъунукъым, жари ар зэреджэр фашизм. Къихауэ фашизм, фашисту мэуври, мис мыра фыдгъэкӏуэдыну фэ лъэпкъ цӏыкӏухэр. Сыт щхьа жыпӏэмэ, дэ дыурысщ, дэ дыщытепщэ, мыр дэра зи къэралыр, фэ ауэ сытми фыкъытлъысащи, дызыхуей фыдощӏэ, жаӏэ. Мыр мо епщӏыкӏубланэ, етӏощӏанэ лӏэщӏыгъуэ мыст хьэкӏэхъуэкӏэ гупсысэкӏэщ мыхэр. Мыр цӏыху гупсысэкӏэкъым, мыбыхэм цӏыхугъэ ябгъэдэлъкъым мы хабзэр къэзыщтэну кӏуэцӏрызыгъэкӏыну яужь итхэр. Мыр иджысту мо къухьэпӏэмкӏэ къэрал Европэ жыхуэтӏэ къэралхэр. Дэ дыдэплъей щхьэкӏэ, мыхэр здэплъэр мо чын лъэныкъуэкӏэ, къуэкӏыпӏэ лъэныкъуэмкӏэ. Мыхэр диктатурэрэ цӏыху цӏыхур зэрызагъэужьын гупсысэкӏэ яӏэкъым. Мыхэр дызэрагъэкӏуэдын, дызэрыхэгъэшыпсыхьын фӏэкӏ нэгъуэщӏ зыри утыку къралъхьэӏыми, мис ара дэ дызыгъэгузэвэн хуейр. Цӏыху къэсхункӏэ езым и деж сыт хуэдэ ӏуэхури къызэрежьэр ар тегъэщӏапӏэ ящӏ. Ар пэжщ. Арщхьэкӏэ мыбы нэгъуэщӏ ӏуэхуи хэлъщ. Цӏыхур езым и закъуэ псэуфыну щытатэмэ, зэи унагъуэ иухуэнутэкъымэ. Ауэдэ къабзэу унагъуэр унагъуэ зырызурэ я закъуэ псэуфыну щытамэ, жылэу цӏыхухэр зэхэтӏысхьэнутэкъымэ. Апхуэдэ къабзэуэ жыл зы жылэм и закъуэ псэуфыну щытатэмэ, жылэ зырызурэ цӏыхухэр псэуфыну щытамэ, лъэпкъыу зэхыхьэнутэкъым, къэрал яухуэнутэкъымэ, хэку яухуэнутэкъымэ. А къомыр цӏыхум щӏищӏыр ахэр ямыӏэуэ, жылэу зэхэмысу, унагъуэу мыпсэууэ, лъэпкъыу мыпсэууэ, къэрал ямыухуэмэ, цӏыхур псэуфынукъым икӏи аращ. Апхуэдэ къабзэуэ бзэр пхъумэн щхьэ, бзэр зепхьэн щхьэкӏэ ар зы цӏыхукӏэ зэи пхуэгъэлэжьэну ауэдэу щыткъым, зы унагъуэкӏи пхуэгъэлэжьэнукъым, зы къуажэ, зы жылэкӏи пхуэгъэлэжьэнукъымэ. Бзэр хъума хъун щхьэкӏэ абы зэрылъэпкъыуэ елэжьын хуей, къэралу щыту щытмэ, къэрал ӏуэхуу щытын хуей. Аращ икӏи мы нобэ бзэр щӏэкӏуэдым и лъабжьэ щӏэлъыр ар къэралыр абы а ӏуэхум зэремылэжьыр, ар унагъуэм, цӏыху зырызым, щхьэ бжыгъэ зырызым къыхуагъэнэжауэ зэрыщытыр ара. Сыт хуэдэ бзэрикӏи лэжьэн папщӏэ а бзэм уи ӏуэхур иридэпхыу, абы урилажьэуэ, абы жылэ узэрыхыхьуэ, узэрызэхыхьуэ, мыкӏэ уэрамым удыхьауэ щытмэ, а бзэр щызэхэпхыуэ, ӏуэху щызепхьэм деж узыбгъэдыхьэм а бзэмкӏэ урепсалъэфуэ, мис ауэдэу щытын хуей, бзэр лажьэу щытын хуей, бзэр хъума хъун щхьэ, бзэм зиужьын щхьэкӏэ. Аращи, дэ нобэ адыгэбзэр хъума хъуну дыхуейуэ щытмэ, адыгэбзэм акӏэ зиужьыну дыхуеймэ, адыгэр, мис псалъэм папщӏэ мы Къэбэрдейр къапщтэмэ, адыгэр езым и хэкум щыпсэужуэ, процент хыщӏыр адыгэуэ мыбдежым дей дыщыпсэууэ дыщытщ. Аращи, апхуэдэ къабзэуэ мы хэкум, мы щӏыналъэм и процент хыщӏкӏэ бзэ къыщекӏуэкӏын хуейр адыгэбзэрауэ щытын хуей. Сыту жыпӏэу щытмэ, мыр дэ ди хэкущ, дэ зыщӏыпӏи дыкӏуауэ дыщыпсэуӏымэ. Дэ ди хэкум деж ди бзэр щыдмыхъумэжыфмэ, дэ ди хэкум деж ди ӏуэхухэр ди бзэмкӏэ щызедмыхьэжыфу щытмэ, дэ нэгъуэщӏыпӏэ а бзэр щызетхьэни, щыдгъэпсэлъэни щыӏэкъымэ. Абы къыщынэмыщӏауэ мыбы гу лъытапхъэу щытщ адыгэр, адыгэ лъэпкъыр здэщыпсэур мы Кавказым и закъуэкъымэ. Адыгэ лъэпкъыр дунейм и къэрал щэныкъуэм щӏигъум щызэбгрыпхъауэ щопсэу. Адыгэ лъэпкъым и процент бгъущӏыр хамэ къэралым щопсэу. А къомыр зэплъыр икӏи, а къомыр зыщыгугъыр икӏи я бзэ, я тхыдэ, я культурэ, я щэнхабзэ ахэр яхъумэжыным техуауэ зэплъыр мыкӏэ хэкура. Мыдежым де хэкум дэ ди бзэр шэрыууэ щыдмыгъэлэжьэфмэ, дэ ди бзэм дежым де дахэ-дахэу тхуэмыхъумэу щыту щытмэ, дунейм ауэдиз адыгэ процент бгъущӏ дунейм щызэбгрыпхъа мелуан бжыгъэ хъур икӏи гугъапӏэ ямыӏэжуэ, тегъэщӏапӏэ ямыӏэжу къэнэну. Аращи, а къомым я ӏуэхур дэ ди пщэм дэлъу щытщи, мис ар нобэ мы хэкум щыпсэу адыгэхэм зыхэтщӏуэ, нобэ мы къэралыр дэ ди ӏуэху зэримыхуэу щытми, мы къэралым хуэлажьэ цӏыхухэм дэ ди ӏуэху зэрамыхуэжу щыту щытми, лъэпкъым ар къыдгурыӏуэ дэ езым ди щхьэ ӏуэхур, ди лъэпкъ ӏуэхур дэ езым зетхуэжын хуейуэ соплъыр сэ. Жылэр дэтхэнэ зы сэ сыадыгэщ жызыӏэри жылэу дызэхыхьэжуэ ди жылэ ӏуэхур, ди лъэпкъ ӏуэхур, ди бзэр, ди хабзэр, ди щэнхабзэр дэ езым зетхьэжу, дэ езым къызэрытӏэтыжын, ар зэрыдгъэлэжьэным яужь дитын хуейуэ, дыпылъын хуейуэ ара мыбы и хэкӏыпӏэу сеплъыр. Иджы мыбы мы ӏуэхум нэхъапэр дэ адыгэр, Къэбэрдейм дисыр, дызыхэсщ ди жьэ ущӏауэ. Мыбы зыгуэр къакӏуэу мы ди адыгэбзэм щхьэкӏэ псэлъэну пӏэрэ жыдори? Мы ди адыгэбзэр зыгуэрым къригъэлыну пӏэрэ жыдори? Дэ тщыгъупщэр зы, мы республикэм адыгэбзэм конституцэ къызэӏудохри итхар адыгэбзэр къэралыбзэщ жиӏэу ит. Мис ар дэ утыку дыкъиувуэ жытӏыфмэ, мы ди бзэм. и унафэр адыгэм евгъэщӏыж жытӏэуэ. Мы республикэм и кӏуэцӏкӏэ мы ди бзэм и унафэ зыщӏыжын хуейр адыгэ закъуэращ, адыгэм и пщэм дэфлъхьэ жыдори. Ауэ ди жагъуэ зэрыхъущи, япэ дыдэу ди паспортхэм национальность жиӏэу иту щыта япэм. Ар къыттрахауэ щыта, абы щыгъуэ зыри жытӏаӏым. Етӏуанэу республикэхэм ди ӏэтащхьэ хуэдэхэр хэтхыжыфу щытати, ари къытраха, абы щыгъуэ утыку дыкъихьэу зыри жытӏаӏымэ. Иджы ещанэу ди бзэм зыкъыкӏэращӏа мыбыхэм къытӏэщӏатхъыну. Мис иджысту, мис мы ещанэри хуэдэу щытмэ, адыгэ лъэпкъыр дыщыӏэжкъымэ. Сыт щхьа жыпӏэмэ, тӏо едгъэнэха мис а дэ дызыгъэлъэпкъыр къыщытрахым щыгъуэ. Иджы ещанэу къытхуэнэжа а зыра къэралым и бзэу игъэувар. Дэ къэралым и хабзэмкӏэ дэ ди адыгэбзэр къэралыбзэщ. Мыр дэ дджын хуей, мыр дэнэ ущӏэмыхьэми, правительствэм ущӏэмыхьэми, парламенту ущӏэмыхьэ, дэнэ хуейми щӏыхьэ, сыт хуэдэ муниципальнэ жыхуэтӏэхэм ущӏыхьэмэ, адыгэбзэри балъкъэрыбзэри зэрыкъэралыбзэм хуэдэу абыхэм щылэжьэн хуей. Документацэр сыт хуэдэ документацэри псоми а бзэхэмкӏэ къыщекӏуэкӏын хуей. Къыщекӏуэкӏ, ар къыщокӏуэкӏ тӏуэ жытӏэу зыкъэдгъэпцӏэж хъуну, нтӏэ ди щхьэ къэдгъэпцӏэжу дэт хъуну, ауэ къыщекӏуэкӏкъым икӏи щагъэлажьэкъым, псори къыщекӏуэкӏ урысыбзэ. Сыт щхьа жыпӏэмэ, абы я жаӏэр зы, ну, мы мыстхэм къыгурыӏуэну, модрейхэм къыгурыӏуэну, мыдрейхэм къыгурыӏуэну. Нтӏэ дэ модрейхэм къыщыгурымыӏуэнукӏэ дэ зыдмыхъумэжу зыдгъэкӏуэдыжыну хуей? Дэ сыт дэ сыткӏэ дынэхъ ӏей модрейхэм нэхърэ? Дэ ди бзэр сыткӏэ нэхъыкӏэ модрейхэм нэхърэ? Иджысту Урысейм зы закъуэ, зы республикэ закъуэ къэувар, утыку къиувар бзэм фыкъыкӏэрыкӏ жиӏэуэ, ар тэтэрхэра. Сыт щхьа жыпӏэмэ, тэтэрхэм я президент, я парламент лӏы ирокъу, цӏыхухъу ирокъури, утыку къиувэфа, мы ди бзэм фыкъыкӏэрыкӏ жари. Ауэ дэ диӏэкъым апхуэдэ парламенти, апхуэдэ глава республики диӏэкъым. Дэ диӏэхэр диӏэра, ди жагъуэ зэрыхъущи. Зыри жаӏыфкъым. Ди адыгэбзэр къызыхуэнэжар дэ ди ӏэмыщӏэ илъщ, дэ зыгуэр, дэ цӏыху гуэрым я гур сэ сщӏэрэ пӏейтеймэ, зыгуэрурэ еӏыхэ, тӏэкӏу дэкӏым ди бзэ тӏэщӏэхужыну, мес ди цӏыкӏухэр адыгэбзэкӏэ псэлъэжкъым жыдори, тӏэкӏу догузавэри, зыгуэр сэ сщӏэрэ пикетми, зыгуэрми, кхъа газетым тхыми, инстаграмым къитлъхьэми, фи бзэр кхъа тӏэкӏу фхъумэж жытӏэурэ утыку дыкъинауэра, мис мыпхуэдэу факъырэм хуэдэу дылъаӏуэу дыкъэна, адыгэбзэ фымыгъэкӏуэд жытӏэуэ. Ауэ тщогъупщэр, республикэ дыщыпсэукӏэ, республикэм хабзэ щиӏэкӏэ, а хабзэм щитхакӏэ, мыр адыгэбзэ къэралыбзэ жытӏэуэ утыку дыкъэувыну дыхуитщ. Фыбэяу, мы дэ ди бзэм, мы ди бзэм фыкъыкӏэрыкӏ. Ар зыщӏэн хуейр хэт? Зыгуэр къакӏуэу къэувын хуей? Хьэуэ. Дэ дыкъэувуэ адыгэхэр. Сыт хуэдэ адыги илъэситӏ хъу щӏэдзам, мокӏэ илъэс хыщӏым щхьэдэхам нэс псори дыкъэуву, лъэпкъыу, жылэу дыкъэувуэ, мы адыгэбзэм яужь фикӏ жытӏэуэ, мы ди адыгэбзэр дджыжыну дыхуейщ жытӏэуэ, мы парламентым щӏэсхэм къедгъэдэӏуэн хуей, ахэр къэдгъэдэӏуэн хуей, ахэм дэ ди гупсысэр къыдаӏыгъыу мокӏэ Мэзкуу нахьэсыжуэ, мыбдеж кӏуэцӏрыкӏынукъым а ӏуэхур жаӏэуэ увыфын хуей. Ауэ зылӏ диӏэ дэ апхуэдэу, Къанокъуэ Арсен утыку къиувуэ публичнэу зыгуэр жызыӏэфар а зыращи, ди жагъуэ мэхъу. Мис апхуэдэкӏэ. Мыбы иджысту Къэбэрдей-Балъкъэр Республикэ жыӏуэм яухуам и лъабжьэ щӏэлъыр адыгэмрэ балъкъэрымрэ я бзэ, я культурэ, езы лъэпкъ, а лъэпкъитӏыр лъэпкъ зыщӏыжхэр хъума хъуным теухуауэ республикура мыр, къэралыгъура мыр. Мыбы цӏыхум и псэукӏэным, нэхъыфӏу псэун, нэхъыкӏыу псэун, мис ахэм теухуауэ щытмэ, экономикэ теухуамэ, социальнэ ӏуэхухэм теухуауэ щытмэ, Республикэ Къэбэрдей-Балъкъэр фӏомыщуи, зы Ставропольский край е сэ сщӏэрэ, зы губерние гуэр и цӏэу фӏэпщу щытми, ауэдуи цӏыхум и псэукӏэнри, и социальнэ ӏуэхухэрикӏи пхузэгъэзэхуэнущ. Ауэ мыбы а губерние сытхэм емыщхьууэ мыр. республикыуэ, Къэбэрдей, Балъкъэр жыӏуэ ауэдэ цӏэ иӏуэ щӏыщытыр хэхауэ адыгэмрэ балъкъэрымрэ ди культурэ, ди бзэ, ди щэнхабзэ, дэ лъэпкъ хуэдэу адрейхэм дыкъызэрыщхьэщыкӏыр мис ар хъума зэрыхъуным тегъэщӏауэ ауэдэу щытура. Аращи, а къалэныра япэ дыдэрауэ мы республикэм и унафэщӏхэми, и парламентхэми, и парламентми, хабзэ зыхэзылъхьэхэми псоми япэ дыдэу я пщэ дэлъыр дэ лъэпкъ хуэдэу хъумауэ дыкъызэтенэным, дэ лъэпкъ хуэдэу зыдужьыным, мис ара япэ дыдэу я пщэ дэлъын хуейр. Ар щамыгъэзащӏэм деж мыр республикэу щымыӏэжура. Мыр республикэу щӏыщыӏэжыным щхьэусыгъуэ иӏэжкъымэ. Иджы дэ лъэпкъ хуэдэу хъума дыхъуным папщӏэ адыгэмрэ адыгэ лъэпкъыр лъэпкъ хуэдэу мис мы Къэбэрдейм де хъума дыщыхъуным папщӏэ псом япэ дыдэрауэ и лъабжьэ щӏэлъыр бзэра. Бзэр уимыӏэмэ, бзэ, лъэпкъыбзэр, адыгэбзэр щымыӏэжу щытмэ, лъэпкъри щымыӏэжуэ жыпӏэ хъуну. Аращи, нобэ псом япэ дыдууэ мы республикэм и главари, и унафэщӏхэри, и парламентри, псорикӏ зэлэжьын хуейр адыгэбзэр хъума зэрыхъуным, адыгэбзэм зиужьыным, ар лэжьыгъэ ӏуэху теухуауи, ар еджапӏэ теухуауи, ар унафэ къэщтэн теухуауи, ар жылагъуэ зэхыхьэ теухуауи, ар культурэм зегъэужьын теухуауи, псомкӏи, лъэныкъуэ псомкӏи программэхэр яухуауэ зэрыщыту зэлэжьын хуейр лъэпкъым ди бзэмрэ ди культурэмрэ ди щэнхабзэмрэ зегъэужьыным ар хъума хъунырауэ ара зэрыщытын хуейр. Мыращ мы ӏуэхум и хэкӏыпӏэри. Мыр мылажьэу щытмэ, мы унафэщӏхэми зыми дащымыгугъыуэ, дэ езым лъэпкъым ар зигу къеуэ цӏыху абы елэжьын хуейуэ, ар акӏэ гъэкӏуэтэн хуейуэ къэзылъытэ цӏыхухэр дызэхыхьуэ, дызэрыщӏыуэ, зым зыр дыздэӏэпыкъууэ мы ӏуэхур дэ езым дэтхын хуейуэ ара. Е Калужскэ областым зыкӏи дыкъыщхьэщыкӏкъым. Да. Дэ ди мыстхэр мылажьэмэ. Да. Теухуауэ жысӏэн видео пожалуйста. Дэ Наурызи Мадини жаӏащ къыхэтхауэ, дэ зыри и щхьэмкӏэ ди унафэ ящӏыну зыхэтхэм щыщу зыри къыхэтхауи сытуи лъэпкъым къыбгъэдэкӏыу мис мыбы ди щхьэ ди ӏуэху зэрихуэн, мис мыбы ди дзыхь идогъэз жытӏэу къыхэтхауэ зыри хэткъым япэрауэ. Итӏанэ иджы къекӏуэкӏ къомым теухуауэ, мис мы интернетым зэдауэ къекӏуэкӏ къомым теухуауэ дыхэплъэри, ярэби жытӏэри дегупсыса ди интеллигенцэ хуэдэм, ди джэгуакӏуэхэм, ди бэнакӏуэхэм, нэхъ утыку итхэм, нэхъ къацӏыхухэм, хыхьэхэкӏ цӏыхухэм, цӏыху куэд къызыкӏэлъыплъ журналист хуэдэхэм. Абыхэм я гупсысэр дапхуэдэу пӏэрэ мыбы теухуауэ абыхэми я еплъыкӏэр жедгъэӏэнт бзэм теухуауэ, я анэдэлъхубзэм теухуауэ жытӏэри апхуэдэу едгъэжьа зы ӏуэху цӏыкӏу видео видеокӏэ тетхыу я гупсысэхэр, я еплъыкӏэм теухуауэ, бзэм теухуауэ, мис ахэр хуэм-хуэмурэ утыкум къыдолъхьэ, интернетым зэбгрыдогъэкӏ. Абыи жаӏэр лъэпкъым и лъэныкъуэкӏэ маплъэ, къагуроӏуэ фӏыуэ псоми. Нэхъыбэм жаӏэр аращ зытетыр хабзэ зымыщӏэр зэрыбгъунлъэр, бзэм елъэпауэу зэрыдэхуэхыр а псори зытетыр. Нэхъыбэри аращи, лъэпкъым щыщым ахэр жаӏэ, адэкӏэ мы хэкум икӏауэ ди унафэ зыгуэрхэм ящӏ, ящӏыну хэтщ бзэм теухуауэ, ауэ дэ зыри къыдэупщӏкъым абы теухуауэ. Адрейуэ школымкӏэ аргуэру зэ згъэзэжынщи, школым дыщыщӏэсым щыгъуэ дэ 30 хуэдиз дыщӏэсати, абы фӏыуэ еджи тӏэкӏу нэхъ нэхъ къыкӏэрыхуи хэса. Ауэ абы щыгъуи ара къекӏуэкӏар адыгэбзэм теухуауэ, анэдэлъхубзэм теухуауэ Кушмэзыкъуей Бахъсэнт дыздеджари, апхуэдэ упщӏэ лъэпкъи зыми, зыми адэ-анэхэми зыми зэи жиӏакъым адыгэбзэр щӏиджыр сыт, ар къытохьэлъэти, нэгъуэщӏти жиӏэуи зэи жиӏакъым. Итӏанэ иджысту школыр къэдухауэ дауэду хэт емыджауэ щытми, хэт плъыжькӏэ къиухами, хэт дауэду аттестат кърамытыжами, псоми тхыбзэ зымыщӏэрэ адыгэбзэкӏэ къемыджэфрэ зыри къытхэткъым. Ар фӏы дыдэ, ар ӏуэху щхьэпэ. Ар абыкӏэ долэжьэф, абыкӏэ дызэхуэзэмэ ӏуэху дыдохыф. А бзэр мылажьэу жызыӏэхэм ар дэ дыкъагъэпцӏурэ а ди анэхэм, нэхъыбэу жысӏэнщи, анэхэм хуэгъэзауэ ахэр ягъэщхьэрыуэра, а бзэр мылажьэу, а бзэмкӏэ ӏуэху зэфӏэбгъэмыкӏыфу жызыӏэхэм дежкӏэ ар дэ дагъэщхьэрыуэра, абы ар ди фӏэщ щӏэтщӏын щыӏэкъым. Итӏанэкӏэрэ нэхъыбэу жаӏэхэм мис а къэдгъэпсэлъа ди спорт и лъэныкъуэкӏэ жыпӏэу щытмэ, абыхэм нэгъунэ къагуроӏуэ, а лэжьыгъэр абы епхауэ щымыту пэтми къагуроӏуэ. Бзитӏ пщӏэмэ, ар сабийм дежкӏи зэрынэхъ щхьэпэр, зэрынэхъыфӏыр, нэхъыфӏ, нэхъ куэд къызэриубыдынур. Адыгэбзэр гугъущ жаӏэ. Гугъумэ, а гугъур зэбгъэщӏа иужьи адрей бзэхэри нэхъ тыншу къызэрыпщтэфынур ар куэдрэкъым къыбгурыӏуэну. Иджы, Аслъэнджэрий, бзэм моуэ мащӏэу тӏэкӏу дыкъытекӏынщи, теплъэ, ди теплъэ, ди фащэм дежкӏэ тӏэкӏу дыкӏуэн. Фащэ пщыгъыу уэрамым укъыдыхьу щытмэ, е гуфӏэгъуэ гуэр урикӏуэмэ, урихэту щытмэ, моуэ ущыблэкӏкӏэ, цӏыхухэр уи щӏыбагъкӏэ зэӏущащэу уи тхьэкӏумэ къоӏуэ. Фащэ зыщатӏэгъа щхьэкӏэ, я гум илъымрэ я теплъэмрэ зэхуэкӏуэкъым. Модэ яхуэхъуащ армыхъумэ, адыгэ ӏуэху зэрахуэу щыткъым, жари. Уей, ар упщӏэ, упщӏэщ. Фащэ щыптӏагъэкӏи уей пэжщ. Иджы мис бэрэжьей къэскӏэ къалэм джэгухэр щокӏуэкӏ. А джэгум щыӏэщ кърихьэлӏэ куэд. Адыгэ фащэ ирагъэдрэ а джэгум дей къыщыфэу. Фащэр дауи дахэщ, екӏущ. Аращи, иджы джэгу закъуэм дейкъым, къапщтэмэ фащэ щыпщыгъын хуейр, фащэм джэгум дей ущыкӏуэм дей щыптӏагъэу е сурэт зыщытребгъэхынум дей фащэ щыптӏагъэу, зыщӏыпӏэ укъыщыпсэлъэн дей ар бгъэлъагъуэу фащэу щытын хуейракъым. Фащэ сытым дей екӏуу езы фащэ, фащэу щытын хуей, щапхъэу, дахэу, зэкӏужу щытын хуей. Адыгэ нобэрей гъащӏэми нобэрей дунейм нобэрей дунейм къезэгъыу фащэу щытын хуей. Абы куэд, мис дэ куэд урохьэлӏэ нобэ цейри, къамэри, сэшхуэри, псори нобэ нобэ къыумыгъэсэбэп щӏэплъхьэни щыӏэу къыщӏэкӏынкъым. Ар псалъэм папщӏэ кино тепхыну а тхыдэм щыщу пасэрей епщыкӏубгъуанэ лӏэщӏыгъуэ ӏуэхугъуэ гуэр къекӏуэкӏыу Апхуэдэ зы ӏуэху гуэр тепхынумэ, хьэзырхэри псори пщӏыхэлъу, уи фочри, уи кӏэрахъуэкӏэщӏри жыпӏэну щытмэ, ахэр а зэманымкӏэ, а лъэхъэнэмкӏэ къозэгъыр. Ауэ нобэ тӏэкӏу дауэ зэрыжесӏэнур? Фэрыщӏагъ хуэдэуи хъункӏэрэ хъуну ахэр псори. Иджы мыст гуэр абы теухуауэ ара упщӏэ гугъущ, игъэзэгъэн хуей нобэрей ди фащэм зихъуэжын хуейуэ къызолъытэ сэ нобэ теухуауэ, дэ езым ди зыхуэпэкӏэ гуэрым теухуауэ абы тэмэму елэжьаӏымэ, ар дэрбзэр ӏуэхуу къыщӏэкӏын. Нобэрей гъащӏэм къыхэзагъэу зы фащэ гуэри дыухуамэ фӏыт, екӏут. Иджысту ди фащэр къызэрына теплъэр дэ дигу къэдгъэкӏыжу пасэрей зэманым дэ ди адыгэ лъэпкъыр щылъэщам щыгъуэ, къару щиӏам щыгъуэ, Дыщыкӏуэдыжам, дыщагъэкӏуэдыжыну хэтам щыгъуэ, урысым дыкъизэури, ди къэралыгъуэри, ди лъэпкъри, ди хэкури щикъутам щыгъуэ, дигу къинауэ иджысту утыку къитлъхьауэра ар. Абыкӏэ дригушхуэу, абы щыгъуэ лъэщагъэ ткъуэлъар, абы щыгъуэ къабзагъэ ткъуэлъар жытӏуэ, а теплъэр къинауэ диӏэжура а фащэм. Абы зегъэхъуэжыни хуейкъым, абы нэгъуэщӏ гуэри хэлъхьэн хуейкъым. А фащэр Дауэ ар? Каноническэу зыгуэру щытщ. Абы деӏусэн хуейкъым. А фащэр фащэ. Абы щыгъуэ ар мо зэманхэр дигу къигъэкӏыжуэ къытхуэнауэра а фащэр? Дыщылъэщар, дыщыфӏар, дыщыбжьыфӏам щыгъуэ. Иджысту а гупсысэхэмкӏэ тӏэкӏунитӏэ зыкъэтӏэтыжыфу дыщытура, иджысту а гупсысэра а фащэр къэтлъагъужмэ, иджысту тӏэкӏу дигъэпӏейтейуэ дыщытщ, ди щхьэфэцым зригъэӏэту, сэ сщӏэрэ, ди пкъыр захуэ тщӏыуэ, зы тӏэкӏу моуэ зытшыӏэну дыхэтщ. Ар щытлъагъум деж щхьа жыпӏэмэ, дыхуей-дыхумейми, дэ дигу къэкӏыжыр занщӏэу а зэманыра. Дигу къэкӏыжыр а зэманыра, ди адэжьхэр псэемыблэжу, Я щхьэ ямыгъазэу бийм пэщӏэтыфа хэкум щхьэкӏэ, дэ ди къэкӏуэным щхьэкӏэ, дэр щхьэкӏэ я псэр ятыфащи, а фащэм деӏусэнкъым. Ауэ а зэӏущащэхэми сыт? Ущэщэну хуейхэм сыт щхьэкӏи ущэщэну, ухуейми ирефащэ, ухуейми адрей, ухуейми модрей. Ауэ сщӏэкъым сэ. Щытӏагъи дэкӏ, ухуеймэ, ауэ ухуеймэ щумытӏагъэ, щыгъынура, ауэ абы и теплъэр дэркӏэ мысту щытын хуей, эталону щытын хуейщи, ар девмыгъэӏусэ жызоӏэ сэ Аслъэнджэрий. Хьэуэ, эталон ар къызгуроӏуэ сэ уэ жыхуэпӏэр. Ар и зэманым щыгъуэ къезэгъыу къекӏуу къекӏуэкӏа. Ар абы зихъуэжу щытауэ къыщӏэкӏын, а зым тету щытауэ къыщӏэкӏынкъым. Нобэ теухуауэ, нобэрей гъащӏэм теухуауи ар щыӏэр ауэдэу щрет, абы теухуауэ зыгуэр хэслъхьэнуракъым икӏи хэсхынуракъым, ауэ ноби теухуауэ дэ езым ди джанэ дыжу, дэ езым ди зыхуэпэкӏэ диӏэжу щхьэ мыхъурэ жызоӏэ, ари абы фащэ фӏэтщыжауэ. Нобэ мис дыхуэпауэ дыщыс щыгъын тщыгъщ. Хьэуэ, щыгъынхэри куэду зыхедз, псалъэм папщӏэ, Европэм зыгуэру захуапэ, мыдкӏэ зыгуэру захуапэ. А псом теухуауи псоми зыдэтщӏу щымыту дэ езым ди ди теплъэ. Ди теплъэ гуэр иӏэжу, абыи фащэкӏэ деджэфын хуэдэу жыпӏа, нобэ тщыгъхэм псоми фащэкӏэ деджэфкъым, пэжрэ? Ноби фащэкӏэ деджэу зы зыхуэпэкӏэ гуэр диӏэми ягъэ кӏынукъым, а здэуджэгу, а дауэдапщэ дыщыхыхьэхэм дей. Гурыӏуэгъуэщ, мыбдейм дей ди нэтыныр щыдухын.